Ekj sie John Peetasch. Vondoag well ekj hia wada een Video moaken. Ekj frei mie aul sea om disen Video moaken. Un soo woat vondoag een kjlien bät aundasch sennen aus foaken. Ekj hab vondoag waut gaunz Besondret. Un soo, ea ekj aunfang, wudd ekj wada froagen, aus du west suscribirte aun mien YouTube. Daut wudd mie sea freien, wan du daut deist. Soo, drekj du opp dän rooden Subscriber-Knoop. Välmol dankscheen, wan du daut deist. Un ekj wudd die uk froagen, aus du west bäden fa mie. Daut es nich emma leicht, de Videos to moaken. Ekj wudd jieren diene Jebäda aunnämen. Soo, välmol dankscheen, wan du deist bäden fa mie, daut ekj kaun dise Videos wieda moaken. Un soo, välmol dankscheen. Soo, hia sent wie vondoag. Ekj hab vondoag waut Nieet. Un daut es een Jebäd. Un ekj hab daut Jebäd jenant de fief Finjasch. Wie haben, soo aus wie seenen kjennen, ooda wie haben aula, mieeschte Menschen, wie haben aula fief Finjasch aun eene Haunt. Un soo, ons sent dee aula väl wichtich. Jieda eena, aus daut een kjliena es, ooda aus daut de groota es, ooda de Dum, ons sent dee aula väl wieet. Un ekj well vondoag mol met junt toop waut Nieet proowen. Ekj hab daut aul jedonen perseenlich. Un ekj hab mie doa werkjlich goot befungen. Un ekj hab doa kunt waut Nieet lieren. Daut hieet sikj veleicht een bät interessaunt, oba ekj jleew, wie woaren werkjlich doa waut kjennen ut lieren. Wan wie aun denkjen aun dän Dum, daut es de kortsta. Un ekj wudd sajen, wan wie aun dän Dum denkjen, wan wie wudden aun dän Dum denkjen, daut wie wudden aun onse Famielje un Breeda un aul dee Persoonen, waut ons dicht bie sent, Jeschwista, daut wie wudden fa dee bäden. Un dan hab wie dän Finja, disen Finja, met däm waut wie wiesen doonen. Maunchmol wies wie irjentwua han, un daut doo wie jeweenlich met disen Finja. Un dan well ekj han, daut wie wudden aun denkjen, de Menschen, waut ons no Gott wiesen doonen. Veleicht es daut dien Prädja von diene Kjoakj ooda irjent eene aundre Persoon, waut die haft jeholpen no Gott komen. Dan woa wie, wan wie aun disen Finja denkjen, dan woa wie aun denkjen, daut somwäa haft ons mol no Gott jeleit. Un dan hab wie dän meddelsten Finja. Daut es daut hechste. Un dan well ekj han, daut wie wudden aun denkjen, de Menschen, waut äwa ons sent. Veleicht de Präsident un aule Aunjestalde em Launt. Daut wie wudden besondasch fa de Präsidenten, hee es huach aunjeseenen. Un hee es von de Bowaschte, soo to sajen. Un dan well ekj aun denkjen, han, daut wie aun denkjen, woo wie wudden fa de Präsident bäden fa ons Launt. Un dan hab wie uk disen aundren Finja noch. Veleicht woascht du soo denkjen, waut bediet dee? Oba dee haft uk väl to sajen. Wan wie dän nich hauden, ons wudd dee sea needich fälen. Soo, daut es een Poat von ons. Un dan well ekj han, daut wie wudden aun denkjen, aun aule Persoonen, aule Menschen, waut doa veleicht oam sent, waut doa veleicht nich väl to läwen han, waut doa veleicht nich een Hus han, ooda waut doa nich to äten han, woo wie wudden fa aule oame Menschen, woo wie wudden werkjlich fa dee bäden. Soo, ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie wudden ons uk Tiet nämen fa Menschen, waut doa nich soo goot han aus waut ekj un du veleicht han, daut wie wudden werkjlich fa soone Menschen bäden. Un dan, toom latst, dan hab wie noch dän latsten Finja. Dee es soo kort, un oba ons es dee sea väl wieet. Waut ekj doamet well proowen to sajen, ons Läwen, daut es sea kort. Un daut es oba doch, daut es sea väl wieet, daut wie hia läwen doonen. Un wan wie aun dän korten Finja denkjen doonen, dän kjlienen Finja doonen denkjen, dan well ekj han, daut wie wudden denkjen aun ons Läwen, daut wie wudden besorcht sennen, woo stonen wie met ons Läwen un waut doo wie met ons Läwen, wiels daut es kort. Ons Läwen es kort, daut es nich fa eene lange Tiet. Un daut wie wudden bäden fa ons Läwen un daut wie wudden veleicht uk bäden fa waut emma ons veleicht jankat, waut wie noch mol wellen han, waut wie en ons Läwen wellen erreichen. Daut wie wudden werkjlich doarom bäden. Soo, dit es hastich, waut ekj hia well vondoag met junt toop lieren. Ekj hab daut en mien Läwen jedonen. Ekj hab daut uk perseenlich jedonen, wan ekj foaken soo miene Finjasch beseenen doo, dan denkj ekj aun, waut bediet dis Finja, ooda waut bediet dee Finja? Un ekj hop, du wanst daut en dien Läwen aun un du kaust doaraun wausen, daut wie woaren werkjlich fa Menschen bäden, waut daut knaup haben, un daut wie woaren werkjlich fa onse Präsident, waut äwa ons es, daut wie woaren fa dee bäden un daut wie woaren uk gaunz besonda bäden fa dee Menschen, waut ons haben no Jesus jeleit. Wan mie nich mol wudd haben eene Persoon to Schekj jeholpen, daut ekj haud kunt Jesus aunnämen, ekj haud daut veleicht vondoag dän Dach noch nich kunt doonen. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie woaren fa soone Menschen bäden, waut eenem halpen un uk fa de Leidasch en de Kjoakj, veleicht es daut een Prädja en diene Kjoakj, wua wie woaren fa de Prädja bäden, daut hee kaun werkjlich rajchte Entscheidungen moaken. Un soo, ekj hop, dit es een Säajen jewast fa die, du hast hia kunt waut lieren. Un välmol dankscheen wada fa mien Video derchkjikjen. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.